pasado el tiempo y tú te olvidaste de mí. Oh, baby, yo era tu lady, pero las cosas cambian, ya no me importa más. Tere tulemast uude vlogi. Täna on esmaspäev ja on juulikuu esimene päev. Naudime juulikuud. See vähemalt minul tuleb üsna tegus. Ja teate mida? Mu Mehhiko õde lõpuks sai kuupäevad paika, millal ta Eestis tuleb. Ja ta tuleb täpselt meie laagri ajaks. Nii et ta tuleb meile laagrisse. Kell on 5:30 ja ma alles alustan enda vlogipäeva. Ma arvan, hullu ei ole. Sest ega ma väga midagi suurt ei ole teinudki, sest et ma käisin seal laagri kohas, kus meil laager toimub. Ja vaatasin veel korra üle, et kuidas meil seal saama hakkab. Ja see nädal pean saama paika siis täpsema ajagraafiku ja siis vanematele ära saatma menüüd ja kõik asjad. Praegu vaatame Netflixist filmi, mingi A Family Affair. Siiani tundub fine, aga eks siis näha. Ei. Cause when you're born, I lose my sight. It's harder at night. The curtain's drawn, can't show my eyes. Do you still think of me? I get a feeling you're lost in a dream. Told me I'm all that you need, but you're too far to even hear me scream. Don't let go, I'm too scared to ever wanna be alone if you're not there. Väike story time. Eile läksime siis sõbranna ja ta abikaasa juurde külla. Ja ma ei tea, kas see mu vanaema, kes meile vastu tuleb. Oli jutt pooleli. Ühesõnaga läksime mu sõbrantsi juurde ja ta abikaasa juurde. Ja sõidame siis rahulikult Märjamaa poole. Mitte midagi halba aimamata. Ja siis üks hetk jõuame siis kohale nende maja ette. Ja meie auto taha siis pargib mingi Volkswageni buss. Ma küsin ta lihtsalt, et kus siis olen, et kas neid polegi kodus, ja siis ta lihtsalt ütleb mulle, et nad vist meie taga, et just jõudsid või midagi. Ja kuna nad olid just uue auto ostnud või pidid ostma, siis me nagu arvasimegi, et okei, äkki see ongi siis uus auto, et nad nagu terve aeg sõitsid meile järgi ja tahtsin nagu üllatust teha või midagi. Aga ei. Välja tuli siis politsei vormis meesterahvas, tuli koputas meile akna peale ja küsis ta lihtsalt dokumenti. Ja siis ta oli sandis on ju ja siis ütles, et ta sõitis meile järgi, et me oleme kõvasti kiirust ületanud, mis tegelikult tõele ei vastanud, sest meil oli terve aeg see püsika peal, on ju. Ja et tal on kahtlus, et Talis võib olla joobes. Nii, vaidlesime seal vastu, mis me vaidlesime, aga tema oli juba patrulli kutsunud, et siis Talis nagu pandaks puhuma, on ju. Ja lihtsalt juba ütlen ära, et Talis ei olnud joonud ega midagi ja ma tõesti ei kihutanud ka. Aga see oli väga veider olukord, sest et ta süüdistas meid täiesti asjatult. Taliselt võttis dokumendi, pärast ei tahtnud Talisele dokumenti tagasi anda, ta nagu ulatas selle talle, samal ajal hoidis seda nagu kõvasti kinni, nagu ei lasknud võtta nagu seda dokumenti tema käest siis ära. Ühesõnaga, see oli nii haige olukord. Ja siis Talis ütles talle nagu lõpuks vastu, et kuulge, ma olen samamoodi ametnik. Siis ma ei tea, mulle tundus, et see mees või siis see ametnik hakkas täiega kokutama ja ma ei tea, kus ma tean, et sa oled ametnik ja bla bla bla. Nagu ta oli enda isikliku autoga, siis ta ei olnud patrullsõidukiga ega midagi.
nii et lõppude lõpuks me saime teada, et see mees lihtsalt oli enda töö lõpetanud ja siis koduteel nii-öelda meid jälitama hakanud, sest et tema meelest Tallinna sõidustiil oli väga kahtlane ja et me kihutame. Tere hommikust teile! Käes on teisipäev, 2. juuli ja kell on saanud juba 11. Mina olen enda hommikut alustanud juba päris tükk aega tagasi. Preven on poistega õues, nagu siis külapoistega, tema vanustega siis enam-vähem. Need on meil siin maja taga. Ja juba nad mind hüüavad, kohe lähen. Ühesõnaga, hommikusöök on söödud, tolmuimejaga on tõmmatud, Hellil hakkasid päevad, või tal hakkas jooksuaeg ja siis emane koer nagu veritseb, on ju, ta ei ole ära lõigatud. Nii et nüüd 3 nädalat peab sellega tegelema ja juba on kuskil mingid verelõigud ja täpikesed maas. See tähendab seda, et ma pean neid põrandaid pesema. Ma juba panin selle vee valmis ja võtangi nüüd hoogu, et seda minna tegema. Siis mu ema tuleb varsti meile. Ma arvan, ta tuleb täna, ma ei tea. Sest et ma kohe ka näitan, aga kui me siia kolisime, see oli mingi, ma arvan, juba 3 kuud tagasi või niimoodi, siis ma ei tea, kas Alfal oli stress või lihtsalt, kuna meil on siin see õhkvesipump nagu põranda küttena, siis äkki tal oli nagu palav ja ta ei osanud ennast nagu kuidagi välja elada või ma ei tea. Ühesõnaga ta näris päris mitmesse kohta nagu reaalselt augud seina. Õnneks need nii sügavad ei olnud, et me saime need et ma sain nagu pahtliga ära katta, aga mingid lohud on sees ja siis ma ütles, et peaks veel ühe kihi panema. Nii et ta tuleb, näitab mulle täna ette. Teeb ära ühesõnaga. Ja siis lasen kuivada ja siis ilmselt sellele nädala sees peab need kohad ka ära värvima. Või tegelikult siis terve seina, et ei jääks ebaühtlane. Vot Alfa on meil selline tegelane. Oi, ma olin nii stressis, kui ta neid auke seina näris. Lihtsalt kujutage ette, et te kolite ikkagi uude koju, kus teil on täiesti pärske remont tehtud ja kõik on ju. Ja siis sa kui lärkad ja siis sul on lihtsalt kuskil mingi räme auk seinas. Siis järgmisel päeval on teises kohas auk seinas. Siis sa otsid lahendusi selleks, aga näiteks mingisugust vahendit lasin sinna mingi spetsiaalselt, et ta ei näriks seda kohta. Ikka ta näris, lasin deodoranti, ikka ta näris. Kui ma deodoranti lasin tegelikult, siis ta läks nagu teise koha peale närima. Ja siis ma lasin sinna ka deodoranti ja siis ta jälle leidis uue koha. See oli nii surnud ring. Õnneks ta üks hetk nagu lõpetas ära. Ma loodan, et seda enam ei juhtu. Sest et nüüd me viimistleme selle lõpuni, värvime ära ja ma tahan, et see jääb minevikku, et ei oleks enam selliseid toredaid üllatusi mind ees ootamas. Mõtlesin, et äkki ma kutsun siis Keilsu ka, sest tal hakkas 2 nädalat puhkus ja teil ütles, et tal on 0 plaani, mis on veider. Tal on kogu aeg midagi ees minu arust ootamas. Kell on saanud 7. Kõigepealt ma käisin piparmündis, sealt ma skoorisin enamuses ja Prevenile. Siuke Zara, siuke sweetri-laadne värk. Suht cute minu arust. Endale lihtsalt oversized valge teesärk. 2 euri. Prevenile Zara teesärk. See oli vist 1 euro. 1 euro. See on ka Zara oma ja see oli 50 senti. Ja siis endale H&M-ist lihtsalt siukse pikkade käistega. Meil oli siin vahepeal SOS olukord. Vaablan tuli tuppa. Nii, siis ma näitasin. See läheb ka nüüd siis pessu. Ja kui palju ma maksin? 2 euri. Nii, piparmündiga kõik. Sealt ma ei saanud enam midagi. Siis ma läksin Pekosse. Prevenile
mänguasja see korvilaadne või ma ei tea. Ühesõnaga sinna saab mänguasjad panna. Siis ma võtsin kodulõhnastaja. Siuke megajale lemongrass baas. Suht efektne. Siis ma olen ammu juba tahtnud. Need on siis need ümmargused jääkuubikud. See on muidugi imelikus sellest, ta on nagu plastmassist. Ma kardan, et ta võib väga kergesti katki minna, aga eks siis näha, ta oli ainult 1,30, nii et 2,50-ga. Minu arust nii cute. Ja siis mul ei olnud siukest väikest faasi ka, kuhu panna mingi ala 1 lilleke, siis ma mõtlesin siukse. Ja see oli 1 euro. Kõik. Ja siis see samune. Siia panen Preveni mänguasjad. Siukseid asju skoorisin ja ma reaalselt sain kõik need asjad 20 euroga. Nii et Pepkot soovitan just kodukaubad on mu lemmikud seal. Ja kallis! Tuleb taas paulvaataja ääre pealt, aga sööb üles, kellest see auti nüüd läheb. Tere hommikust! Me oleme tüttu ju. Me oleme tüttu. Hea tööd pead ütlema. Hea tööd. Jaa. Kas sina lähme pessu ka ja siis lähme voodisse tüttu? Ei. Jaa? Ei. Sina jääd täna diivani peale või? Sa jääd täna diivani peale magama või? Peame magama. Ma käisin vahepeal, ma arvan, see on 13 kilomeetrit see ring. Ja enesetunne on mega hea. Hea teed. Ja ma siin plaanin 21 äkki järgmisel nädalal joosta või ülejärgmisel. Sest et mul nagu tunne on, et ma täiega jaksaks edasi veel joosta. Kuigi täna lõi väike siuke valupõlve ja see telekas täiega karjub lihtsalt jube. Kas nüüd lähme pessu emmega? Ei. Jaa. Ta on ka Tuleb ka pessu? Ei. Jaa. Aga praegu me lähme magama, pesema ja magama. Tšau, homme näeme! Mama. Vahel kõige ebatõenäolisematest asjadest. Hei, kuule ma maha, nii oled, laimnejuht. Ma hakkan sellele vana sõtsist pirnimahla ja hämmasta kõiki. Saime aru. Sa ei saa kooki omada ja seda samas ka süüa. Selline ma lähen välja siis, kui ma lähen märgade juustega magama. Täna on siis 3. juuli ja muideks mu ema ei jõudnudki eile meie juurde pahteldama. Ta lubas täna tulla, ehk siis näha, kas ta reaalselt tuleb ka. Ja 3. päev on mitte midagi erilist plaanis ei ole. Mul on vaja pesuga tegeleda. Pesu pesema panna, sest et Preven magab, ma ei tea, äkki mingi nädal aega juba ilma pambuta. Ja seni ei ole meil õnnetust juhtunud öösel, aga vot täna öösel juhtus. Ja mitte midagi hullu ei ole, siis ma panin selle Ikest ostsin mingisuguse vetthülgava või pissihülgava või mingisuguse mati. Ja see oli nagu all meil, nii et madras kahjustada, kui sellist ei saanud ja ma ei pea mingi tekstiilpesuriga jändama hakkama. Nüüd ma pean selle pesuga täna tegelema. Ära pesama ja kujuma panema ja pesuma sorteerida, puhast pesu. Jube. Eriti kui sul on nagu poisid ka külas, siis seda pesu tekib nii palju, et reaalselt iga päev peab pesu pesama. Nii et ma ei pääse sellest ka täna. Praegu me paneme igatahes Preveniga riided selga ja viime pesu kuivama ja paneme uue pesu pesema ja siis natuke hängime õues. Eile ma käisin siis jooksmas. Ma tegin 2 sama ringi, mis ma tavaliselt teen nagu... Ühesõnaga, tegin 2 6 ringi. Ja no tegelikult on 6 pluss midagi, nii et peaaegu 13 kilomeetrit jooksin ära. Ja täna tegelikult juba öösel andsid mu jalad täiega tunda ja
nagu selles mõttes mitte midagi hullu ei ole, aga nagu siuke rõve tunne, vaata. Ei, need on issi tööasjad, ära neid katsu praegu. Ära neid katsu. Neid ei katsu, kallis. Isegi täna veel mõtlen, et ma võiksin ju järgmine nädal 21 jälle proovida. See on põhimõtteliselt siis 300 ringi, mis ma jooksen ja suts peale. Ja see ei ole mitte midagi nagu ületamatut. I think. Nii et ma ilmselt teen järgmine nädal ära. Aga eks siis näha, kas ma päris ka teen. Väike sinikas otsa ees, baby. On või? Mis on? Messi vorm seljas, ja? Oled väike Messi või? Väike Messi meil. Ma tellisin praegu neile eile batuudi ära. Ma olen nii pikalt kaalunud seda ja mõelnud ja edasi lükanud ja siis eile mul oli nagu suva, ma tellin ära selle lihtsalt. Siis on nagu rahu majas ja mitmeks aastaks nii või naa ja isegi Marteni vanus, et Marten on 13. Jah, Taimo Marten on 13. Ja isegi nemad ju veel hüppaksid hea meelega värki, nii et see on investeering. Eks, Preven? Nii et vaatame siis, mis päev see kohale jõuab ja siis saame hakata kokku panema. Ma panen. Tahad nii või? On ka. Praegu kas juures vihma sajab või? No näge või? Lähme või? Lähme või? Oh my god. Me oleme läbimärjad juba. No tšau. Viskene, ma olen nii väsinud näoga. Lihtsalt siuke ilm on olnud täna. Täna on juba, ma tea, kell saab 7 ja täna on nagu vahet pidamata sadanud kogu aeg. Lihtsalt sadanud. Ja nüüd on mingi aeg tuli isegi päike välja, aga nüüd jälle päike läks kuhugi pilve taha. Ja suht pilvine olek, aga nagu vähemalt ei saja. Mul on samasugune kahupea, nagu ma olin hommikul ja Talis läks Preveniga just õue. Ma käisin nagu päeval, kui vihma sadas, ta oli targem. Ootas, kuni päike välja tuleb või no vähemalt, et vihma ei sajaks. Ja nüüd nad siis läksid. Ma ei tea, mis nad tegema läksid, aga mina sorteerisin just pesu ära. Vahepeal tegin kanaklimbi supi valmis, aga need klimbid ei tulnud minu arust kuigi head seekord. Ma ei tea, mis ma valesti tegin. Võib-olla see või oli liiga kaua väljas olnud, et see andis sukast maitset või ma ei tea. Ei, supp ise oli hea, aga need klimbid lihtsalt ei olnud kõige paremad millegi pärast. Ja siis Talis tegi võiküpsiseid. Mega head. Mega head. Nendega mul on alati raske mingi piiri pidada. Nagu küpsistega üldse. See on ulme. Märjamal tuleb triatlon. Seal oli vist 300 meetrit ujumist, 15 kilomeetrit rattasõitu ja 3 kilomeetrit jooksu. Ma täiega olen mõelnud selle peale, et ma võiks proovida, aga samas nagu 300 meetrit ujuda, see on ju palju. Ma just selle ujumise pärast nagu põeksin. Ja mul ei ole nagu sukest varustust ka, nii et ma ootan, kuni ma
endal asjad soetan äkki. Kuigi väga ahvatlev mõte siiski ennast proovile panna. Homme siis tuleb torti hakata tegema. Pean siis homme ostma minema asju. Ma vist teen nagu ikka vaarikamoosiga. Ja ma still ei tea, mida ma Preveniga teen. Kas ma viin ta enda ema juurde või ma võtaks ta kaasa. Ta käib nagu igal pool meiega kaasa, siis on nagu imelik teda koju, et ta nagu niisugust süümekad tulevad peale. Samas me nagu pulmas käisime ilma temata. Ma isegi ei tea, mis kell me pulmast ära tuli, mingi 1-2 aeg ilmselt. Nii et me ilmselt seal ka tuleme. Ma ei tea. Ühesõnaga, plaanid ei ole täitsa paigas. Ja ma isegi ei tea, mis ma selga panen. Ise mõtlesin äkki see kleit. See oli mul tantsustuudio kevakontserdil ka seljas ja see istus suht hästi ja see oli hästi mugav. Aga ma lihtsalt kardan, et ma panen äkki liiga pidulikult, sest ma reaalselt ei tea, mis see formaat on. Ma pean nagu üle küsima. Kuigi jah, ta ütles juba, et mingi kleiti selga ei pea tõmbama ja midagi, aga äkki teised ikkagi panevad kleidi ja siis ma olen mingi teksades. Tere hommikust, beebi. Tere hommikust, tupsik. Ma ei näidangi teile tookord, aga siin kohas oli siis alfa näritud auk, pluss see ukse piit on ära näritud. Siis siin oli auk, siin oli auk, siin oli auk. Hello. Siis siin oli auk. Ära nende pihta mina, Eemus käis tegemas. Siin oli auk. Ja siin oli auk, pluss siin oli hästi palju kraabitud kohti. Eemus lasi sellega üle. Nii et mul on homme vaja neid kohti lihvida ja siis ma saan juba värvi peale panna. On raske elu, ei lasta tuppa, issakene. Laske tuppa mind appi. Appi. On nii Alfa? Tšauki, käes on juba neljapäev ja tegelikult kell sai just 3, mina sain Preveni magama ja varsti tegelikult pean juba poodi minema, sest et mul on vaja hakata täna torti tegema. Teen siis torti enda sõprade vatipulma jaoks. Nad palusid, ma tegin neile ka pulmadeks. Ja ma püüan teha midagi analoogset, mis ma neile pulmapäevaks tegin, sest et ma nagu üks-ühele ei tee. Mul on mingi paar mõtet, kuidas ma tahaks nagu kujundada seda, aga toppereid kasutame nagu uuesti, nagu taaskasutame. Neid samasid, mis neil siis pulmapäeval oli.
tere jälle, mina siin tagasi. Mul sai vahepeal poes käidud. Said asjad ostetud ja ma hakkan siis tordi põhjasi tegema. Ja äkki siis näitan ka, milles ma tavaliselt torti teen. Tordi põhjad minu arust, ma olen katsetanud erinevaid, aga nendega jäävad siuksed mahlased biskviidid minu arust. Neid ma võtsin 3, sest ma kavatsen kõrge tordi teha. Siis ma võtsin vahukoort, see on mul juba külmas, siis ma võtsin toorjuustu, see on mul juba külmas. Ja teda toorjuustu ma peaks välja võtma, et ta läheks toatemperatuurile. Aga mul on aega, sest et ma teen biskviidi põhjad ära, jätan nad jahtuma, käin jooksmas ära. Ja siis ma alles hakkan sinna vahele vahtu tegema. Ja moos läheb ka sinna vahele, vaarikamoos. Ja siis ma võtsin veel ühe pepsi endale. Muide vahepeal läks Talis enda ema juurde Tapale ja võttis Preveni kaasa, nii et mul on siuke paar tundi täiesti isetegevust. Nii et keegi mind ei sega. Aga mul nagu süda valutab, sest et ma ei tea, süda valutab. Läks nii kaugele minust. Et mul hakkab tegelikult suht kiireks minema, kui ma tahan veel jooksma minna, aga ma teen täna 6, nii et mul läheb sellega mingi 35-40 minutit, nii et kõige hullem ei ole. Ilmselt saan käidud kenasti ja pärast veel peab pessu kindlasti minema, et mu juuksed ära kuivaksid, kuigi tegelikult vahet ei ole, sest ma nii mina homme sirgendan juukseid. Aga jah, tulin teile ütlema, et mul on praegu siuke alone time. Ma ei ole isegi jõudnud pesema. Aga ma sain lõpuks tordi külmkappi ja ma sain nagu ta kokku pandud. Ta näeb välja nagu, I don't know what. Mul ei ole nagu mingi professionaalsed asju. Mul võiks olla nagu see vorm, kus ma saan nagu sisse panna ja siis panen kihi, siis jälle kihi, vahukoort, siis kihi jälle biskviit ja nii edasi. Aga mul ei ole ja siis mul kogu aeg vajub see laiali ja nüüd ma panin sinna ühe tiku keskele, et ta ei vajuks kuidagi ära. Ma loodan, et hommikuks mul seal kenasti alles on. Õnneks ta nagu taheneb. Kuna mul on ka toorjuustu seal, siis ta nagu peaks tahenema eriti nagu tugevaks. Vähemalt tavaliselt on tahenenud, nii et ma loodan, et mul on hommikul midagi kaunistada. Aga let me show you, mis juhtub siis, kui sa teed ühe tordi. Talis pitsa. Korraldad segaduse, siis tuleb ka ära koristada. Mina saan igatahes pessu minna ja siis tuttu. Tulime praegu kimbu jaoks lilli leidma ja midagi ma tahan veel tordi peale ka panna. Ja siin, kus meile pildistamas käisime, siin me saame neid. Ma ei tea, kas need on karikaklad või? Peaks nagu olema vist. Ühesõnaga tulime neid siia korjama. Võtsin praegu Preveniga kaasa, aga Preven läheb pärast mummi juurde. Meie lähme Keeliga ees siis Märjamaale, sõbranna juurde, talle appi. Ja siis Preven jääb pissiga ja siis hiljem läheb mummi juurde ja Talis tuleb järgi. Jooksen sinuga või?
ma olen nii väsinud tegelikult, täiesti kohutav, ma ei tea, kuidas ma tänast päeva ära teen. Hommikune kohvi nagu ei mõjunud, sest mul on ikkagi null energiat ja ma ei tea, pea käib imelik on olla. Ja ma nagu näha, ma ei ole ikka valmis. Me vahepeal mängisime juba plaanid ümber, me lähme Märjamaale ja seal paneme valmis, enne teeme vist altari valmis või ma ei tea, emba kumba. When you're just not tearing back, when your heart's under attack, gonna give everything I have, it's my destiny. I will never say never, I will fight. Ei, ma ei filminud kahjuks. Lähme praegu poodi ja mul pole rahakotti. Oota, ma saan siit enne. Aga Keili ütles, et eks siis tema rahakott läheb loosi, mis on ka õige. Nii me läheme toome alkoaba mulli ja nagu näha, siis ma vahepeal sain natuke viisakamaks ennast tehtud. Isegi võib-olla natukene liiga viisakaks, sest ma tunnen, et ma olen overdressed. Haluks inimesed vaatavad, et okei, siis kuhu sa minema hakkad. Aga no, mis seal ikka? Me läheme praegu poodi. Tšau, paka! Üksteise vandate. No. Ikotsin teile. Sina emme ka või? Jaa. Jaa. Nii, väga. Palju. Kuskil alustada, ma ei teagi. Preven kukkus mulle diivani peal täiega nagu näkku, me nagu mängisime ja siis ta kukkus mulle täpselt siia kohta enda peaga. Nüüd mul siin on väike sinikas või jah, siniseks hakkab minema. Loodan, et see suuremaks ei lähe. Ma ei ole nagu kunagi peksa saanud või rusikaga näkku, nii et ma ei teadnudki, mis tunne see on, nüüd ma tean. Aga see on kõige väiksem mure. Kui me tulime öösel koju, siis Kurri jooksis ukse vahelt õue ja Alfa ja Heli olid ka samal ajal õues pissil. Ja siis Alfa märkas Kurrit ja pani täiega Kurrile järgi. Ja nüüd ma ei tea. Kurri enam öösel tuppa ei tulnud ja mul hommikul nagu käis nips. Ja siis mul tuli meelde, et issand, aga Kurrit ju ei ole toas. Nüüd ma olen teda igalt poolt otsimas käinud ja ta on tegelikult terve elu olnud nagu toakass. Jah, et nagu paar korda ala aknast välja hüppanud ja seda muru läinud sööma või mida iganes on ju.
aga ta on ikkagist harjunud olema toas ja õues oli jube ilm. Täiega vihma sadas ja tuul oli hästi tugev ja ma arvan, et ta läks nagu kuhugile varju, ma loodan. Aga ikkagi süda nüüd täiega valutab ja ta ei nagu kutsumise peale ka ei tule, nii et ma ei tea, kas ta siis ei ole kuskil siin lähedal või... Oh, jumal, ma ei tea. Loodan, ma leian ta ülesse. Ma jätsin praegu välisukse lahti ja terrassi ukse lahti ja ma loodan, et ta tuleb mingi aeg ise tuppa. Okei, ma püüan natuke produktiivne olla. Talis läks korraks Rapla mu venna ja Preveniga. Töös kirjutas, et tellivad suusid, nii et nad jäävad sinna sööma. Ma siis vaatan, äkki kurri ikkagi otsustan millegi tuppa tulla ja püüan natukene mõtteid eemale saada. Ma võtsin üks päev ju kardinad alla, pesin need puhtaks, nii ma püüan need siia üles tagasi saada ja magamistuppa ka. Tšau, ma olen vahepeal saanud siin natuke koristada. Ma veel kardinad ei ole jõudnud ette panna. Vanaema andis mulle üleile juba tegelikult värsked kartuleid. Need oleks vaja keema panna tilliga. Ja siis ma teen tomatekurgisalateid ja Talis just tuli ka koju. Kell on saanud juba 2:30 ja Reven hakkab püttu sättima. Teen talle veel siin eilsed makaronid soojaks. Siis saab need süüa lõunaks ja siis õhtuks saabki keedukartulit ja veel miskit. Tulin praegu enda vaese mehe terrassi peal istuma. Loodes, et äkki kurri kuskilt välja ilmub. Ma ei tea. Kogu aeg täna seda terrassi vahet käinud ja vaadanud, et äkki näen teda kuskil liikumusega. Nii imelik ikka. Pole enam sükast asja olnud. Ja siis mu vend, vaata ma pean päikse grillitama. Ja siis vahepeal mu vend tuli meile. Ta ütles, et te tahaks seda öelda, aga tavaliselt vaata öeldakse, et kas läheb nagu mujale surema või kodus kaugemale surema. Täna on küll laupäev, aga ma mõtlen, et ma tõmban siinkohal selle nädalase vlogi kokku ja loodan, et ma leian kurri ülesse. Ma ei mõelnud tegelikult üldse sellisel noodil seda vlogi lõpetada, aga ei ole erilist tuju. Ja ühesõnaga uueks nädalaks ma mõtlesin, et äkki mul õnnestub näidata teile enda nädalatoite või midagi taolist. Ja ehk õnnestub. Igatahes suur aitäh sulle, et sa vaatasid mu vlogi. Loodan, et sa jõuad ka mu järgmistesse vlogidesse ja et sul tuleksid siis märguanded. Siis võib panna subscribe mulle, follow da mind Instas, panna bell notification ja kõike muud taolist, mida kõik blogerid räägivad või youtuberid on ju. Nii et näeme sinuga järgmises vlogis ja vaatame siis juba, mis uus nädal toob. Tšau!